Үтүгүн буолун ытыктабыла истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит Тэтим Саха радиотыгар уонна Саха телевидениетыгар тэҥҥэ тахсар Тэтим чааһыгар сэргэх кэпсэтии биир үлэтин саҕалыыр. Бүгүн муус устар сүүрбэ төрдүс күнэ бэнидиэнньик студияҕа режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов микрофоҥҥа Эрэл Эрилик уонна Эдуард Турдых үлэлиибит. Бүгүн муус устар 24 күнэ бэнидиэнньик, ол курдук өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсө бүгүн устуудьуйаҕа ыалдьыты кэллилэр Максим Кирович Аммосов биир дойдулаахтара Нам улууһун Хатырыгыттан Махсыым уолаттара эр дьон ансамбла. No. Ол Синерехайн Иннокентий Татаринов ансамбл салайааччыта буолар. Үтүө күнүнэн. Ансамбл кыттыылаахтара Ариан Татаринов Махсым ыччаттара общественнай Үтүө күнүнэн. бэрсэдээтэлэ. Сайдам Мухин уонна Егор Местников. Үтүө буоллун. Дьэ уолаттар бүгүн үтүөдээх сэргэ хасытыылар олу. Бытта Эдуард бүгүн дьэ ырыаттан саҕалыаххайын диэн манна эпир иннинэ сөйлөстүбүт. Мэлэ манна ансамбл уолаттарын ылбатыбыт Массым уолаттара диэнтэн ырыа олоҕор гыа. Оннук буолла дьэ. Дьэ ханнык ырыаттан Үтүө күнүнэн. Тэ биһи билигин Лэгэнтэй тылыгар уонна матыыбыгар Нам кыһа диэн ырыаны бэлэхтиэппитин баарабын. Онтон Онтон хаалыаххайын. Дьэрэ. Дьэрэ. Нам ыччата, ыччаттара, ол курдук дьэрэ Махсым уолаттара ансамбл кыттыылаахтарын ырыаны истэхэй. Таптыыр күн кэрэтин Туохха холон этэбин Нарын намчы бэйэтин Хоһуйаммын кэпсибин Арай кини кэрэтин Хомоҕой хомус кэпсиэҕэ Кини нарын эйгэтин Дьүрүтэн этиэҕэ Наллыынам кыыһа кэрэҕин Дьиэрэҥкэйдэн эрэҕин Наллыынам кыыһа кэрэҕин Дьиэрэҥкэйдэн эрэҕин Хара-хара киригэр Ханна тиийэн таайабын Хара далай түгэҕин Хаан умсан ылабын Арай кини кэрэтин Чаҕыл сулус кэпсиэҕэ Хараҥаны үргүтэн Мичилийэн этиэҕэ Наллыынам кыыһа кэрэҕин Дьиэрэҥкэйдэн эрэҕин Наллыынам кыыһа кэрэҕин Дьиэрэҥкэйдэн эрэҕин Кини кэрэмин чэрин мин ситэрэн эппэппин Сүрэх истиэйтин тылбар сатаан түспэппин Арай кини кэрэтин ыйдырымаллыаҕа сүрэх аанын сэгэтэн сырдыгыттан бэрсиэҕэ Намым кыыһа кэрэтин туохха холон эдэбин Намым кыыһа кэрэҕин дьиэрэҥкэйдэн эрэҕин Дьиэрэҥкэйдэн эрэҕин дьиэрэҥкэйдэн эрэҕин Дьэ, Көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, ол курдук Нам улууһун Хатырыгыттан Массыым уолаттара эр дьон ансаамбыла бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Дьэ, Иннокентий Татаринов, Ариан Татаринов, Сайдам Мухин уонна Егор Местников. Дьара. Дьэ, ансаамбылга төһө бөхөтүй? Ансамблбытыр оттон биэспит. Бэһи уоламмыт ыллыыбыт, туойабыт. Аты бүгүн биир уолбут кэлбэтэ. Атак эттебит. Атак хәдде этибит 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 булла же. Сетте этибит икки болбут пока бир болбут алмаз анабар үлели хиджар, те бир болбут пока пока тохту худжар дип курдук. Атак билин основной составын бес булла же. Сөп, жырчаны бу Массым ычча тарафшисүнер тәлетте ихинен бар ансамбл була ди. Тахамы бире күстәк үлелер камсаһымыт бу Максим чаттырга оттон атата хаҗар Максим чаттыран атта хаҗар камсаһымыт Максим олтыралар булар. Улуу шейгер да болду республикада аныттан бирин ырылар бытыгылар, хайыллар. Ондан тон общественный түмсүү быһытынан бейгеттан тох тем булар бихи бәбит онкобут регистрациялаахпыт юридически. Коммерческая охта битте. Коммерческая организация по социально-культурному развитию намского улуса емалар була. Олата бүтүн нам лухун түмсүйте олар. Катыры керегени болбаққа нам лухун кене. Ну, холора 2016 хыллаахтан терилдеми түлли хижар бытна күн бүгүнгүллүттөн үлели хижабыт, тен хитихилердээхпит, улус ихигарыттан шүйдүк үлели үлелир чат түмсүйте болот те ханыгын холора бә. Уатта доннуганнар не. Оннаттан былырын холора күбе коден проект хуриямбыт Любовь Левина ен бир кыспыт хайдам атын анраңы деревинебит хатырык деревинетин клубун художественный руководителя күбе коден эдер едерге анан мындык проект оңорон күн бүгүнгүлдө холора олбут үлели турар. Илдархан Былырын былырын гранул быппыт. Быйыл эметтен хуруйдубут. Тон бес игер тахсыкта түмүгөн тон кетеп була. Тол брейктигер тох үлеги тыллары ол О, Тох, ол Билген ден әттәқаттан ис булды, иснер масалар, тан осанын иснерге үйрәп биттера, мастер кепсәп бит, мастер кройки шитя кален үйрәп битә, булырын хулбра курстары бита, биге ул хулбра ул гран хачытынан иснер машиналары беш, иснер машина, верлочная машина, скорняжная машина, тан онна билевандык детский уголокта, холырын кытты хулбра же календар спокойно вана файдадан үлдән хамсамаралар. Сөп, жыр Массым ыччаттара диэн бу камсаһаны биһис тәчүбит, манна радио даны кепси жуттара. Аха, жа окурдук жа Максим Кирович Амосов дойдутугар. Жа бу юбилейин көрсө, жа батырәнер бу бутар билдер дип тахтан бу төрөбүт түлбетин растагы нүнөлете. Ол тунан хырдатын эрек. Тон юбилейне билага сылга тон биһиге лох күстәтте гүлдәдек битте. Хас бидди мероприятие баттыгар кыттыхан. Оннук була. Икки тегинче хүрби бир жылтан уже белемнени үлете аламбыта. Онтон уже кара-каралаан уже. Былырын икки тегинче Сылы быһа. лох күскүлләти бит холора. Максим Кирович Амосов сүз сүрбү састав юбилейне хылат эде. Аха, ол хин ол чачетинен биге ток бар хамнааннарга бар кыттан хаян. Оны то лубай бытыгар чулу Максим ден ыры айбыппыт. Хурибыппыт. Ол ырыны атак оттон запистан тахарбыппыт, кынан баран радиога береликпит пока. Ото билим ана толорукутун сөптө. Ато толорукутун сөп булу. Сөп чөчө исте кайым булу. Яна аттах ырыны олоптар тебелерин айылыргар толорун иденереллер. Былырын ото юбилейне сылга маннык жастауынан 14 буламбыт уайбыт дойдуларын керен калиппит, уайбыт дойдуларын булу брастыгынан алгас уайбыт бир бир гөлләбит соратниктарын дойдуларынан бармыт десаннан калиппит. Тол ме бәтем ме проект курьямын бәм көмүскәмен улустан үптенен хатчаланан бармыт чөй бәді хыджан калиппит, онон онтон ол түйет улус ичатын кадары хулура таатта чөркөөгө бүлүү бәйте үйөһө бүлүү харбалаага онна нюрба маалыкая. Ону быйыл слет оңоруктаахпыт Максим чаттара ме. Улахан слет молодежи булуктаах, Илдархан тасыктаах. Ол оннотон ол эме доктор бутна миң бит. Очо уже биле республиканский курдук болот. Жа билин ана халкы кастяппыт, билин ырыты стяхай. Этебин ба. Бу саха омук тыллара бәм атып бар. Бәм аранжировкатын оңбудум. Билин гитарында лан етин репесеп. Элене элеке оғотоғын Олчакчы бунанда сураллыбат Хатыры компорун хотойоғун Ол кырдьык сүгенен суоруллубат Эңсери хочото дорахытар Өрөгөй көрүлэ ырыатынан Эңсиллер куяры сатарыта Ылланар айхала биир тыынынан Олох бу чаҕылхай сарсыардалаах Омук бу тарылхай сарсыҥҥылаах Сырдатар эн аатын төрүт намҥын Эн күҥҥүн, эн уоккун Эн махсыҥҥын Эн саха сүргэтин көтөхпүтүн Саҥа кэм сэргэтин үнэрбитин Хаһахты кыргызты саҥарбытын Ини-бии норуоккун салайбытын Эйигин охторгор өйөөбүттэр Эйигин күөрэтэн таһаарбыттар Эн хорсун, эн хоһуун доҕотторуҥ Эн чулуу, эн улуу кынаттарыҥ Олохпут чаҕылхай сарсыардалаах Омукпут арылхай сарсыҥҥылаах Сырдатар эн аатын төрүт намҥын Эн күҥҥүн, эн уоккун Эн махсыҥҥын Эн күнтэн чаҕыллан тахсыбытын Ар саха буолаҥҥын сандаарбытын Умаппыт аал уотун умуллубат Сүрэҕин сылааһа умнуллубат Ыллыыбыт эйигин уолаттарыҥ Саныыбыт эйигин эрэттэриҥ Сахалар киэн туттар убайбытын Ытыктыыр чаҕылхай махсыммытын Олохпут чаҕылхай сарсыардалаах Омукпут арылхай сарсыҥҥылаах Сырдатар эн аатын төрүт намҥын Эн күҥҥүн, эн уоккун Эн махсыҥҥын Эн күҥҥүн, эн уоккун Эн чаҕылхай махсыҥҥын Тэтим чааһыгар, тэтим чааһыгар сэргэ кэпсэтиигэ өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсөн студияҕа Максим Кирович Аммосов биир дойдулаахтара Нам улууһуттан Хатырыгыттан Махсыым уолаттара ансамбл кэлэн ыалдьыттыыр кыдьыкта чаҕылхай Махсыым ыччаттара бүгүн манна дьэ ырыа тойук уонна бу үлэлэрин хамнастарын кэпсии олороллор. Дьэ ол курдук Максим Кирович туһустанан бу юбилейга бу ааспыкка бу өрөспүүбүлүкэ 100 сылыгар этэргэ дылы маннык хамнаһанар буоллулар онно бу чулуу сахалар дойдуларыгар эһиги сылдьан кэллибит дии буолбат да дии дьэ онно эһиэхэ майгынныыр этэргэ оҕолор исиидэр ыччаттара былатын ыччаттара индия курдук эмиэ хамсааһыннар бааллар да Дойду дойду ай бар быһалар. Бар аха. Ити Тааттаҕа бааллар Бүлүүгэ Бүлүүгэ күскүллии дьалларын көрдөрбүттэр ыччаттар. Онно Тааттаҕа Тааттаҕа күскүллээбит туох ыччаттар оттон бэйэлэрэ билигин кэнники хаҥа түмсэн эрэллэр да били эн иин хастыы ыччаттар быһа биһини кинилэр көсүбүттэр. Бүлүүлэр үчүгүлэр этэ дии уонна. Бүлүүлэр олох полный полный үчүг. Үөһэ бүлүүлэр Харбалаахха бээтиэр үчүг. Үөһэ бүлүүтүгэр буолбакка, ону Харбалаахха бээтиэр ровно мероприятие буола турар да учууталларга Инни гынан оттон били дэриэбинэ ыччаттара бэйэлэр эрэ кэлбиттэр. Улуустааҕы мероприятие буола турар да. То үчүгэй үчүгэй көсүүлэр буолбуттара. То осенам Оннуттан дэриэбинэ маалыкайдар үчүгэйдэр этэ ньурбалар эмиэ. Да барта үчүгэйдэр холобура чаалыкай ыччаттар бааллар буолла. Биир бу ансамблы састааппытынан эмиэ бардахпыт деп уоттар бары бааллар этэ. Тиэн хас биирдии дэриэбинэ тиийбит дэриэбитэр кэнсиэрдээн, Соһуйбуттара. Ону били санааларыгар туох дьаһаныылар баалар. Аҕыйах били музыкальный номер Иккили биэриэхтэрэ. үстүүрэн ыллааммыт битаалыктара дииллэр. Дьоннор тиийэн бараннар сыалай ыла. Уонтан тахабын бес ырылаах кэнсиэр ылан тардан биһэллэр буолла. Соһуйаллар да хада бу. Репертуаргытыгар төһө ырыалаах Бу толорор репертуар Ансамбль уопсайа сүүрбэ сүүрбэ ырыа бар. Баам сыл бии кэнсир. Ото муус устар сүүрбэ сэттэ күнүгэр 5 сыл айар киһибитин оҥорор дьабыт. Намҥа Максим Кирович Аммосов аатынан Дыбарыаска. культура дыбарыагар. Саҥа дыбарыаска, дьэ. Сабыс саҥа дыбарыаска. Декабрь гарыллыбыт дыбарыаска. Барыларын ыҥыр, блин, оттон суолбут испит үчүгэй. Оннук була. Барыгытын күндү көрөөччүлэри, Сахабыт сирин олохтоохторун, бу центр улуустары барыгытын муус устар сүүрбэ сэттэ күнүгэр, республикабыт күнүгэр Намҥа Максим Кирович Аммосов аатынан культура дыбарыагар киэһэ сэттэ чаастан барыгытын 5 сыллаах айар киэһэбитигэр барыгытын күүтэбит. Кэлэн көрөөрүн, тыыннаах доҕуһуол баар буолуо, тыыннаах музыка баар буолуо, барыта живой концерт буолуо, атын училищеҕа. Сэр, эһи өйдүн хатырыкка баагыт. Бары хатырыктар. Хатырыктарга Мин Намҥа олоробун. Эн Намҥа олороҕун. Аха. Сэ, дьэ, Максим Кирович Аммосов төрүт дойдута Хатырык диэн билэбит. Дьэ бу республика күнүгэр онно үһдэ элбэх тэрээһиннэр буолаллар, онно үһдэ үчүгэй түмэл баар. Мин эдэр дьоммун эмиэ онно үбэттис чыылааннар таххаммын онно кыттыыны ылар буолаллар этэ. Сылын аайы республика күнүгэр бу муус устар хүрбэһэтти күнүгэр Ил Дархан тахсар. Ити олох уруккуттан буолбут традиция буолла. Михаил Ефимович традицията буолла. Биһи оскуолаҕа уже үөрниэхпиттэн хүрбэһэттис буолла даҕаны араас музейга мустар уже били үөрэнэн хаалбыт. Болуктаан Сылын аайы рахаллар була. Бэлэмнэнии үлэтэ уже бу нэдиэлэттэн барыахта. Уже барар була. Бара турар. Бара турар. Төһөн багыччап баар. Нэдиэлэттэн бара турар. Төһөн багыччап баар. Дэриэбинэ иһигэр толорооччу чат аҕыйах уос. Түөрдүнчэ баара ду, отуттан тахса чат баара болу. Оннан били үлэлиир хамдыр эрэ чаттар баалар булла Онна дэриэбинэ биремээн олорооччу чат диэн хоогун кэриҥэ. Антон хим би Онна бар активнайдар кытталлар хасоохтар ыҥырабын холобура маннык кыныахпытын наада, маннык кыныахпытын наада, мустуохха, маннык сөбүлэһиэххэ, маннык сөбүлэһиэххэ бар активнайдар кэлэллэр бар. Үөс сиргэ үөс сир этэргэ бу киин улуустарга осанан бу атын кытыы улуустартан даҕаны билин хүдэ элбэх дьон сэргэ кэлэр буолла олор Хаҥалас улууһун көрүөххайын Туймаада хочотун этэ да барбаппын буолбата дии нам даҕаны Бу турдаҕа дии. Бу турдаҕа дии. Бу турар ба. Бу хагалаатылар. Мыраан мыраан үрдүн. Сэм иннинэн булана бу Хатырыкка көһөн кэлбиттэр төһө элбэхтэрий? Олор оса нэһилиэнньэтэ уруккуну кытта ону бэҕэт кэтэн көрөҕөт да. Олор урук бу хэбиэски хаана бачча этэ билигин бачча буолан олорор инде. Хаттаҕара тон кистээбэ хаттахаттан аҕайаабы курдук. Ханаабар бэм лапып буолан эбитэ ду. Урут хаддаҕара били оскуола үөрэнэ иһин ырыттахпытына А Б диэн класс баар этэ. Билигин холобура А Б класс диэн хо. Уонча оҕолордоох класстар эмиэ бааллар диэххэ. Билигин сайды бэйэтэ баран эрэр Хатырыкка. Дьиҥинэн диэ. Биир улахан тугу кэпсиибин да. Хатырыкка бу былырыын былырыыҥҥыттан хаҕалаан многофункциональный культурно-спортивный комплекс тутулла турар. Ол иһигэр киирэр клуб, спортзал, библиотека уонна искусство оскуолата. Түөрт улахан тэрилтэ киириэхтээх, именно Хатырык киэнэ. Инньэ гынан быйыл БТК ол проект уже бүтүөхтээх. Үлэҕэ киириэхтээх. Ону билигин биһиги дьэ кэтэһээддибит. Бу Максим Кировичпит юбилейынан сиэттэрэн ити үчүгэй Ил Дархаммыт өйөөн ити проегы киллэрэн билигин уже тутуу баата бара турар, үлэ баата бара турар. Вот биһиги долгуйа күүтэбит. Билин пока там клубпут суох. Ону там бу музыкальный школа дьарыктанабыт тиийэммит. Элбэхпит буолла дии. Холобура үлэ миэстэтэ да тахсы. Ну, куораттан чугас сытар буоламмыт холобура били үлэ суох буоллаҕына киһи тугунан олоруй. Холобура Намга барыаххын суолбут ынырык үчүгэй. Балтараа чааһынан, икки чааһынан уже куоракка баар буолабыт холобура. Суолбут Үлэ ынырык миэстэтэ үчүгэй онон элбээтэ даҕаны. кэсиэргэ кэлэр. О, дэриэбинэбит олох хайда турар күнтэн күн. Баһылыкпыт эдэр, эмиэ Максим ыччата. Эһиги түмсүүтүгэр баар. Бэйэбит ровесник бу Тыы. Так эдик, оса нам сир үрдэ үчүгэй, этэргэ бу өрүс үрдүөр турар. Поддержкалыыр. Баһылыкка үлэ Хочото, этэргэ Максим ыччаттара маннык кынаарыгынныбыт, маннык кынаарыгынныбыт диэн киирдибит. Тараас уже добро болан тахсабыт. Кыргыттар иҥин эдэр төһө хайыллар кыттыһалла да үлэҕитигэр иҥин эмиэ. Максим кыргыттар иҥин. Максим ыччаттара буолла. Ыччат аата кире улахтара. Максим ыччата итиннэ киисэ дьаллар була. Ати опсай түмсүү була. А так это ансамблбыт эми ту Максим олаттара диэн бэйэбит эми туспат ансамблбыт була. Эми 2016 жыллаахха биир бириэмэ оруобуна устудьуоннаан бүтэн үлэлии тиийбиппит 2016-га. Күһүн тиийэн бараммыт онно Максим ыччаттара да тохтобок була. Элбэх буоламмыт биир бириэмэҕэ үлэлии тиийбитэ. Оруобуна элбэх баа буолан тиийбиппит ыччаттар. Мустан хаалбыт дэриэбинэҕэ. Ыччат мустубут сыла буолар. Лидерынан үлэлии киирбитим. Игорь ол үлэлии дьүтэ Игорь Слепцов диэн. Та иккиэн астаха дьон элбэхтэ үлэлээти туосайна. Үһүстээн буччат лидерынан холобур үлэлии дьон. Ол биир табаарыспыт спортзалга спортзал директорынан кэлэр. Мин була музыкальный школа директорынан тиийэбин. Ариан булана ыччат лидеринэн тиийэр. Тенник элбэх баа Стас Станислав Дьякона Ону туран Максим Кириллович Аммосов баар Баһылык бу тыл бэште ол хаанан эмиэ эдэр ыччат. Тенник түмсэн бараммыт давайте маннык тэриэххэйин хамсаанна оруоххайын диэммит. Билигин биһиги кылгас биллэриигэ реклама барыахпыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Телефоннары ханатабын 32 00 6 16 32 11 6 16 тоқтоғыл кентен әйге телефоннер гітін. Эге тетим Саха радиотыгар сәргәх кәпсәтине тетим чаһагар көрөгөт онна истәгет беги студиятыр бүгүн нам катыргыттан Максим уолаттара ансамбл келен ылжытты олорор ахага зепи телефоннерин санатабын 32 00 6 16 32 11 6 16. Жара күнү доктор, риен кэлэн кэпсэтигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Дьэ, билигин ханнык ырыаны толоробутуй? Билигин оттон Николай Прокопьев репертуарыттан Туярма конылы. Туярма. Доран. Доран. Доран бөлөх. Доран бөлөх. Туярма. Истехайын Максим уолаттара. Биэхэ сэргэ кэпсэтигэ. Өйсеми готугар мин иле көрөбүн тусманана түэйги Симэхтеригин сименен кергеллеригин кергенен хамтаран аскытанен келли Мен билимейгин туяримаку Тебебинтен кетебинен инниге Акын седен телге бергиллери Кымыстак чоронунан күндүлү Оғысағым бағата Бүгін мені жет ола Туярима кону көрісті Илибиттен ылбыта Жоллох болун дебите Онна оргуйтее хампыта Мен билимейгин туяримако Тебебинтен кетебинен инниге Акын седен телге бергиллери Кымыстак чоронунан күндүлү Мактана бинее туярима Жолбун төлкөлөн түстен аспыкка Мен олох бар өлбөт сүппөт өйдөбүн Туярима колун мен көрсүн Туярима, туярима, туярима ко. Туярима, туярима, туярима ко. Максим уолаттара. Тетим Саха радио долгунугар тыынна доргон дигист. Биэхэ истээччи кыттыһар. Кэпсэтиэхэйин. Алло. Здорово, Рун. Алло. А, бу муаз киребин. Максим уолаттар ени мен Максим Кирович амуап суолун батан салаячы уолаттар таккан эддахтар дужебитим. Рыгыттыр битту. Отон же Максим уолаттар жен жендик баран улла такына Киргизияга, Казахстанга бараңы лык тақыт бу Максим уолаттар келди бичен. Вопросум ини конкретный. Дьэ, Ермаскан хүдэ şu ыйтыны берді. Олтар та этеге ыччат лидері бар оскола, музыкальный школа директоры теме халка үлели хамны хыжар ыччатта. Эпетин да. Ата хүдэ şu эди. Ити вопроска бихеттен бәбит эмир ләһә жо диде. Проект быһытынан лохы керектәхтен буламытыгар ба. Ору буна Ору буна ити гран гранга кийбите. Хо гранга бу быйылгыга кийбекке турар пока. Быйылгыга бу баккара осена токуйдуна жерде. Барыктаахпыт бара ханалаахпыт. Кыргызстан. Кыргызстан, Казахстан. Казахстан. Бу каратык суову тиин тохтору боллар. Международный конкурстары ината көрөтөпү бутта. Үгүчү, үгүчү, үгүчү конкурс бар гитары бит. Оннуга. Инне кистәме уже көрө жо, баланы жуп. Телефон кидер, истихайын. Алло. Алло. Үтө күнүнен. Үтө күнүнен. Болаттар молодецтар. Сүрдәгын коласты телебашты күнәре бит. Аны сайдың үйнүң итинник бигети гитараннан анябыккут охара үчүгэй. Мактал. Мактал. Сәб жере, күндүз тәчилер бит, бит лахтар бит, жариен календар. Мәлер баһаналарын, аделен тенелер. Халаячы булуктактыр, халаячылар булу еханат быппы тиинде дие, ырыхыттар биккит тиинде дие. Бихирында неме вайбыт чулу вайбыт атын холура атата жылбапты. Бу холура келен кенсерге кимне ахыры көрүктөрө, онда оолор көрөн ба холура иелерден тиен ити ити. Тога де холура бу гошалах Максим отрин. Та Максим керөшү муса мандык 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 Холобур били кереги о да калам баран Максим ден кемей ден. Это иши уже иши Онна ырыа түмер, түмер сомоголур булла. Эһиге аңада сыгананана жыктамаккы тейге общественный үленнен эме. Ырыа олу аргы. Онны лохап сөйәк. Сәп чоғылта бәт тұқсан кірін кәпшән әрі. Ермолай скрәбін хүдә шөйдік олтар солты. Атан мен кепсем да. Мен Иннокентий Афанасьевич Татаринов те мен хаан төрәпін әппәт нүйін. Это шүлбә ағыс сасақпын. Шүлбә ағыс сасақпын. Намылуғын қатарық нәхілегіттен төрүттәқпін. Музыкальный Захар Порфирьевич Винокуров атынан намнағы искусство школатын Николай Николаевич Атласов атынан Қатарықтағы филиалын салаячыта болуын. Оны табу Максим Оттар алаячыта болуын. Кергеннәхпін, таптыр кергеннәхпін, кергеннің бәті культура үләхеті, намға ме культура жетер үлелер, оңқа жетер үлелер, бәті хореограф болар. Оны да как раз бұл хүрбә әтіске концерт бітерін күйтін бартын кинен ұрықта. Режиссер бұғытына мекен үлелейдер білеген. Оның күй бәтін тағарықта, оны бұл хоро қырылыр бітерме подтанцовка. Ән үйрен музыкальный күчігас бұллайды. Марк Николаевич Жирков атынан Жукускайдағы музыкальный колледжі Ая Николаевна Яковлеваға академическая вокалы бітір бітім дегені. Дегенен опера ғыры. Ән колас қарары бұллайды. Алаятчы. Атын опернаге үйреметім дағыныттым білеген более маннык эстрадныга Бұл народная артистка. Народная артист үйренәчі. Ол тағынан бұл биыл, былырын бұллайды. Былырын Арктический государственный институт бітір бітім. Менеджмент организации ден. Управление организациями. Сәсі бит үлбен олар меқайы түргенде, алло, істәвет? Алло, дұрабалар. Дұраба. Балдан дүксініттен Апнасев Егор Егорович Ериеві. Де Максим олаттарымы, Максим олаттарымы тигет тағаны кенini вереппет, ошуталын тәһе биләгәте. Емельян Ярославский биле. Кеме булатын Апнасев Тушнискай дигән кенini вереппет. Ленинне Владимир Ильич Ленинне көттө бики веремеке. Ол ки ту, ол ки хайге хига школа атып туак бары. Осайнан кини кини туунан иха туак бар. Уаны те Оду сиэннерин туактарын көттө те голдраптарын көттө бисатту суакту барта ол тура тура бики куттук кепсән натакагачы. Аны и таргым мытымыте. Сәп, өдөнү да. Сәп, жере ол куттук усталарын, уячыларын туттан сылы та катарыкка. Түмел бар. Түмел бар. Түмел бар булла, е. Бәді мен тон историяны касаргы болу ди. Сәңәрәр Сәңәрәр атта. Сәңәрәр бә. Оскола хин бир Қаны пароғы үйретер бұлар, е? 5 класстан 5 классқа история уроға бар. Тоны бияқы музей бит бар. Танник бире история тугу хорулугутунан бие холобура биле бұлар. Инник ете ким не ете үшталын? Ушницкай. Та инник ете Ушницкай дегенде мен бу холобура чейне тапа басыгы бuni еттим. Ха? Мен холобура музейден киреннер холобура түмелтен етлегтерин хап булар. Ана минан үйретер жондан баалар. Учуонайдар де. Яха эссе икки түлүпүнү сурутчулам ебит истебит. Өтөгүнүнэн. Өтөгүнү. Төгүнү. Уйбан икки ворудык мехне дубль два тыыннаахтар коон иккиһе салгыта экземпляр тагыстады бу. Аны та якан сәп. Механеахпынан дебу ата жапы жигнях патриот Максиму тир боллахтарына мобилизованный саллахтагы баран антак Донецкайнан Луганскайнан де лидер уақта бота баалла де оллыгыттым оны баран лыхтарын шөп даата боллади. Үшөөнөн механеахпынан бу улаттар патриот тентилы үшөдүн ингерепеда улатта хаджалла була. Патриот тентилы ингертен берине. Сәп, сәп. Иккис телефон, иккис телефон. Алло. Алло. Ай, төкүннен. Бу хаңа суоттан Валерий Иванович деймин. Мен эми военный кибин, олин бу каратык шүбе берярың бутым. Билин ити время бит аддакы кытанак санкция время тиге бу спецоперация бара турдаганы. Конечно, хайдар эти хантан мит булангыт композитор, он ырая чужоннар булангыт. Укулоңу тотто бу направление от военный соғыс болуоте, деймин этәригинамын. Военный соғыс болуоте. Сахаситтен ол бөтө, ол бут бөтө, жоннор бут бөтө бары кыттайлар. Онан эки этелдерин көрдүк баран концертте тигиз. Оны туумит хатчыны пожертвуйда тигит да хокту бери на данный момент. Сен телдибекке туратты. Үлелигит концерттегит, оны итаргына. Макта Мактала, ха. Все, осунан то бу блин болу туры спецоперациясы. Ңыттедлер, оны осунан патриотический ырыылары толору отту. Оннук, патриотический ырыылары толоробут баа булда. Биһигеттен бэбит патриотический ырыылары толоробут. Бу СВО-га көмөбүттен биһиги саалныгыттан бу күн бүгүнгө дылы көмөлөһө жабыт. Холбура бу финансовый дөттүтүгер, хатчы дөттүтүгер, холбура бу опсай республика ыытыллар, улуска ыытылдар тәрәһәннерге баратыгар, бу СВО-га именно анамы тәрәһәннерге баратыгар кыттабыт, барбыт, ыңыртактарына Нелек айы мыннык. Кахан даганы Балыккаңын комуялдар. Оннук, кахан даганы кастамаппыт. Онаттан биһигеттен бу бэбит уолбут барды бу сайдам. Сайдан бирге төрөбүт убая билигин онно ханжар. Сугуга ханжар. Олеген холбура биһиге онно өссү күчтән тириштәф булады. Холбура оны билен турамыт биһи кайдак тагын оннуктен хайап. Тура турбаппыт. Тура турбаппыт. Биһиге нада буллагана барыхпыт. Аңырдактарына барыхайын дедактарына барабыт биһиге белеммит. Барабыт холбура. Сугуга барамыт кәшеге. Бәбитигер намга эти эти сугуга үлелир анал акция бар. Та акция концерт болбута. Воин ден түмсүй бар, некоммерческая эме. Ол ондан тандамулугуттан эме күчтәр көмөлөр баратындакта сугуга. Бу одурга да бәбит улуспут баһалыга оны кыдыраттан хол бәячлар баран калбиттере. Баргыттан качыгым буппут. Концерт концертке кирдик. Сәп жара халқы бисеһин якайын күндүстәчләр. Әмин де. Ол йөйөн коюн турун жыла. Карахан того лыгана хеме анжилдер. О, ребар киребен инди. Ныкылай. Жылга соостук те. Мен мухин сайдам деммен эме хатырыктан төрүттәхпин. Толору хүрбал тахастахпын. Эме ого искусствотун осколатыгар бу бу халаячым олор. Тон тойону. Туха билгин буллана үерәкпенә идебенән тух төрүт культура үерәктәхмин ха. Ичи колледж культуры. Аха берем битим. Билгин буллана гитараны бере хаҗабын. Гитараны маны бастырыбауна әйтәде. Гитара Ариан көрбүп бит унда бу билгин заочно күттүк берен хаҗам. Чукускайда музыкальный кошки берен хаҗам билгин. Гитара халатыр. Очно, очно заочно. Бәдәбит. Сәп чавонна Ариан, Ариан. Мен Ариан татарны теммен. Бәме ме катырыктан төрөттәкпен, катырыкка жылыробун, катырыкка жиберем битем. Катырыкка жиберген үлде ханны тагым де. Бәм толору саамы тут Иккибин толабын быйыл. Таптыыр кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун. Онно туох диэхпиний, оттон нэһилиэкпэр ыччат лидеринэн үлэлии сылдьабын. Оттон хас хас сылым буолла быйыл үлэлээбитим. Үһүс сылым дуу, үһүстээн оттон онно-манна баран кэлэрим учуутал ээ били кэргэним учуутал идэлээх, ол иһин били онно-манна атын улуустарга бараммын иһин олоро сылдьыбытым. Тим бир дойдубар дойдубар төннөн турамын баарбын. Сәбдердон Егор. Мин Местников Егор диэммэ. Бэйэм Уус-Алтан төрүттээхпин. Хатырыкка күтүөппү. Онтон таххахан буолла олорбута. Ыраатта. Хатырыкпын диэри. Эмээхсиннээхпин балата күтүөп буолан быһытын дьэ. Кэргэннээхпин. Бэйэм оскуолаҕа үлэлиибин. Дьэ бу курдук, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр үлэлии хамныы сылдьар ыччаттар, өйдөө үчүгэй, бүгүн эссе бу түһүмэх түмүктэнэн эрэр, онтон кэлэр түһүмэххэ эссе ырыа-тойук истиэхпит, кэпсэтиэхпит, бу сайыммыт чугаһаата, онтон бастатан туран өрөспүүбүлүкэ күнэ бу нэдиэлэҕэ буолар, Нена барыгытын эссе тугу кэлэниэ бырааһынньыгынан дэлиибит. 32 00 66 32 11 66 ньүмэндэргэ кэлэр түһүмэххэ кэпсэтиигэ кыттыахытын сөп буолуоҕа. Били олох кылгас тохтобулга барбыт. Махсым уолаттара! Бүгүн биэҕэ ыалдьыттыыллар, төлөпүөҥҥэ истээччилэрбит кыттыһаллар. Ылабыт Хохта. 32 00 66 32 11 66 кэпсэтиигэ кыттыахытын сөп. Бу түмүктүүр тиһэх түһүмэхпитигэр кириэхэйин. Дьэрем, ырыа истиэхэй. Били манна Иван Лаврентьевич ыттыгын тыынаа дорҕоон ине. Тосуна ажа былы былыгаттан ол тыынаа дорҕооҥҥор ыллааһын диэн буолбатах эбит. Хаһан баарар биһиги ырыа олох аргыһа иннинэн ыллыырбытын тойобутун сөбүлүүбүт биһиги ырыа куттаах саха дьоно буоллахпыт. Да, Лэгэнтэй тылыгар уонна матыыбыгар ол саха буолбатах. Дьара. Куйурду киирэҥҥин ойбону алларан баллыгы тэптэрэр биир үтүө түгэни Эттинэн хаанынан билбэккэ улааппыт балыксыт буолбатах. Хэй, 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 хэй. Муҥхалыы сылдьаҥҥын, тоҥоҥҥун хатаҥҥын, тахсыы чардаада кэтэһэр манаһыр. Күүтүүлээх түгэни долгуйа күүппэтэ, эр киһи буолбатах. Өбүгэ үгэһин байанай алгыһын булт мындыр күрэҕин кыра суругун уолугар көрдөрбөт уһуйбат такайбат ол саха буолбатах ол саха буолбатах андыбыт барахсан аатыран айманан үс төгүл куугунан үөһэттэн түһэрин оттууга олорон билбэтэх көрбөтөх ол сааһыт буолбатах хей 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 ыт үрэр моргуорун ыраахтан истибэт байаанай барахсан баатыттан туһаммыт алуотун иччитин алгыстан аппан ол булчут буолбатах хэй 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 өбүгэ үгэһин байанай алгыһын булт мындыр күрэҕин кыраһа суругун уолугар көрдөрбөт уһуйбат акайбат ол саха буолбатах ол саха буолбатах өбүгэ үгэһин байанай алгыһын булт мындыр күрәгин Кыра суруган Олугар көрдөрбөт Уйбат акайбат Ол саха болбатах Ол саха болбатах Өбүгэ үгэһин Баянай алгыһын Булт мындыр күрәгин Кыра суруган Олугар көрдөрбөт Уйбат акайбат Ол саха болбатах Ол саха болбатах Дьэ күрдүк. Дьэ күрдүк күнү доҕотторлар Максим уолаттара биэхэ төлөпүөн киирэр. Кэпсэтиэхэй. Алло, истэбит. Алло. Ол арахсыы буолаах. Бүттэ да? Аха, сэ. Дьэ ол саха буолбатах. Эми Лэгэнтэй репертуартан ырыны илтибит. Осона олтур хүббэ ырыалаахпыт дииллэр. Эгин доҕоһугутун на гитараны тутаат эбэтэр атын инструменнер эме бааллар. Атын инструменнер бааллар. Баян инде. Хо, баян бу. Кеша атын инде дүстү. Бэйне тух, фортепиано. Синтезаторынан, табили банны бытан ырылары синтезаторынан лыатыбыт. Клавишный. Клавишный. Себехай төлөпүөн кийде. Истебит. Истаатта. Истен алло, истебит. Үтүө күнүнэн. Төгүнүнэн. Бу дьэ Максим уолаттара үрүө куттаах патриот уолаттара бүккет. Онно эһигиттэн ыйытыам этэ нуучалыы ырыаны ыллыыгыт дуо диэн. Сэбэдэтибит. Иккис телефон ылабыт. Алло, иһиллэр да? Алло, иһиллэр, доролору. Үтүө күн буоллун. Үтүө күн. Бу бөлөх аатын сөбүлээтим. Максим уолаттарын оруобуна хахалыы тылбаастаабыккыт. Ото билигин буола бары Василий Николай була дьон. Николай эгин холобур Николай это Ньукуус диэччилэр Баһылай Сахатытан ди. Сөпкет уонна ти билигин ити эр хаан эгин диэн бар ди. Оны ти мин хахатылын суталабын олиһин боллана ити ити ааты утарабын. Бииргэ олорулар буола хатаммат. Туох диэн? Эр хаан диэн ди. Эр хаан. Аха ити ити уонна икки тыл буолуохтаах. Эр уонна хаан диэн эмиэ хантан буолуохтаах. Ити herгэ хуриэҥҥэ буоллана илин уонна кэлин аһаҕастар биир тылга сэргэстэспэттэр. Аха. Уонна бу уолаттар үчүгэй ис хоһоонноох ырыалар ыллыыллар диэн хайгаатым. Сөп. Аха. Ити чаҕылхай били амуоһа бу утумнаабыт уолаттар буоллаххыт дии. Сөп. Дьэ Махсын уолаттара кытаатыҥ, өрөйөн-чөрөйөн биэриҥ. Махтал. Өссө төлөпүөн киирэр. Алло, дорооболору. Оо, үтүө Дорообо. Мин бу оҕолору хайгыыбын. Уонна ити арааһынайдаан ити үөһэ эппит истээччилэр патриотизмҥа эҥин бу оҕолор сыһыаннара суох дииллэрин ити утарабын бу оҕолор төттөрү наһаа дойдуларын таптыыр, махсыыннарын чиэстиир, үйэтитэр эҥин ис хоһоонноох үлэни ыыта сылдьаллар эбит диэн мин ити мин бэйэм тус санаабын этэбин. Тоҕо диэтэххэ итинник киэҥ ис хоһоонноох ырыаны ыллыыр оҕолор итинник ааттаах, бөлөх уонна бу үчүгэй баҕайытык үөрэнэр иҥин оҕолор син биир кинилэр ити Максим Омуоһап дьыалатын илдьэ сылдьар салгыыр оҕолор диэн. Онон хайгыахха эрэ сөп бу республикабыт күнүн иннигэр маннык эдэр оҕолор үчүгэй санаалаах итинник ырыаны дойдуну таптыырга, саха буолары өрө тутарга ыллыыр оҕолор дьэ эбуу сылдьаллар патриот оҕолор. Оннук. Онон ити Турантаев иҥин курдук дьон саҥарбытын истимэн оҕолор уонна бу ыытааччылар эмиэ сөпкө бу оҕолору тайаммыккыт уонна дьэ ыччаттар, Махсыымнар ыччаттара дьэ кытаатыҥ, өссө туругурда турун дойдугутун. Сөп, махтал. Махтал. Өссө биир истээччибитин булуйуккай. Дьэрэ. Алло. Алло. Истэбит ээ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Марианна Николаевна диэммин Махсыым уолаттарын истэ баран наһаа дуоһуйдубут, астынныбыт. Эдэр ыччат Бәте инник түмсүүлээх, бәте санаатынан түмэр ырыалары да буоллун, үҥкүүнү да буоллун тутуһааччыра чөл олохто олус үчүгэй дии саныыбын. Оннук. Ол иһин уолаттарга өрүү үчүгэйгэ, кэрэҕэ тардыа сылдьын, айар үлэҕэ тиэр кыайыылары, хотуулары уонна иннин диэки баран иһин. Оннук. Махтал. Дьэ көтө кэпкэ тэллэрэ. Бүгүн манна биһиэхэ студиябытыгар дьиэ кэргэн аҕалара, үлэлии-хамныы сылдьар ыччаттар, аны бэйэлэрин дойдуларыгар төрүт буордарыгар олороллор, хамсыыллар. Махсыым ыччаттара дьэ Аны тэрилтэлээх. общественнай тэрээһиннэргэ тэрээһиннэри тэрийэллэр, общественный үлэҕэ кытталлар. Оны осунда бу ырыа тойук диэн этэргэ дылы бу иллэҥ кэҥҥин таһаралаахтык киһи атаарыахтаах буолла дии. Вот дии. Хайа анаана маннык бөлөхтөргө, ансаамбылына, народный театрдар, хордар, онсунан культурнай олох нэһилиэккэ баар буолук. Эпте төһөнөн маннык киһи ынньанар таһаралаахтык, оччонон үлэтигэр эмиэ кыайылаах-хотуулаах буолар. Оны култууралаах омук кэскиллээх буолар. Оннук. Киһи жахан наада бит. Аны ара иилere эрiyem маны это ылды туойра жани дип курдук. Олар мин эме не ешле. Тыңнадыр хуан эре гытаган ин дип курдук. Телевизорга көрөбүт дииллер этте меми картык өһөргө деп Бутайын уончалы ыатана радионан эре олор болак бут. Биле кабна сыргада болар. Онна би кайгыр дьоннор бири поддержкалыр бахтарын үрдерге сөжөй болар холбура биһи бэбит нэһилиэкпит администрацията боллун ити баһылыкпыт Юрий Вячеславович Дьяконов улуспат администрацията Улуспут баһылыга Юрий Юрий Кентьевич Слепцов. Слепцов. Кини кини холбулааччылара Мария Семеновна, Мария Семеновна, Антонина Иннокентьевна. Түгүскө мураллар биһиэхэ. Бары осанан биһиги улуспут аллахай бу осанан эдэр ыччаты ынырыттык өйүүр. Сәбинен күндүк куорат олохтоохторуна киин улуус олохтоохторо этэргэ бу республика күнүгэр Намҥа Максим Кирович Аммосов аатынан култуура дыбарыаһыгар Махсым уолаттара ансамбл айар киэһэлэригэр хайаан да сылдьыахха диэн ыҥырабын. Били суол ис үчүгэй аны улахан үдэ үчүгэй дыбарыастар ураҕайдар тутуллунулар култуура дьиэлэрэ бу туох баар улуустарга улуус кииннэригэр оттон Намҥа күлэтии таарыйа саҥа да бырыһы көрө таарыйа Кэлээри. Бытта дии. Оһобой булбатах билин. Оһобой. Мен бу хатата Чурапчыга быраажудум дии. Добун Дорохоон диэн фестивальга. Ол аны Дьокуускай куораттан кэлэн көрбүттэр эти. Оннук баллар этэ хэпте. Бу Чурапчыны көрөрүлэр. Онно этэргэ дылы бу фестивальга тыыннаах музыка фестивалын көрөрүлэр. Оннук билигин сылдьыһыы буолан эрэр. Асфальт фу булла Чурапчыга. Эсэ көтөр, дьоҕус көтөр ааллар көтөн киирэн бараллар эрэ олор олоо үчүгэй буолуо этэ. Ньучалы ыллыгыт туйан бу биир стачут. А нучалы ыллыгыт. Барабанан көрөппүт ди. Конин да. Бир бир икки Баянны эрен ыллыбыт. Бир баянны эрен Ыллан көрөбүт баянны эрен өчө. Та гитаранан барабанан көрбөтөх битти. Унисон. Баянны то унисон бар. Мы друзья, перелетные птицы, только быть наш одним не хорош. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому, потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Жаха, бу этергелы улук күнө болар мен чуго хата, ну кружковтах. Үдәшө кине ырыатын, этергел норокка барбыт. Эмеланыхтах консерв битигер. Вообще подтанцовкалар, именно военной тематика. Ну, сустар бәтес күнүгөр намга. Агас часты. Хәтте часты. Хәтте часты. Койутатыма жаында. Сәп жарауында бәғат баға ханағытын бу республика күнө үйнер чуго хата, бу неделе браник, биһиге республика битигер. Жа күндү биде дулахтар кытыга баға ханағытын, аңадағатын тейден бей. Та биһиги бир дойдулаахтар бытыгар бу сахабыт сирен олохтоохторугар буоллаҕа дии. Биһиги та бу республикабыт күнэ үүнээри турар. Та биһиги бу биһиги улуу байбыт Максим Кириллович Аммосов дойдутуттан сылдьабыт. Ол иһин та биһиги та патриоттар буоллахпыт диэн биир. Биһи общественный үлэннэн хамнанабыт, ыллыыбыт, туойабыт. Онуттан бу маннык хамнааһыннар осанан Хас биирдии улууска баар буолуон баҕарабыт биһиги. Манна эдэр ыччаттар ыллаан, туойан, общественнай үлэҕэ кыттан, туох бар хаастаах дьоҥҥо көмөлөһөн баран этэргэ дылы муус мас киллэрэн игиннээн ити ити эмиэ аллаха улахан үлэ буолла дии үчүгэй баа үлэ. Ол иһин холобура инник курдук хамнааһыннар хас биирдии улууска хас биирдии дэриэбинэҕэ баар буолуон баҕарабыт. Онуттан ыллаан туойун, онуттан муус устар бэһэтте күнүгэр биһиги бэйэбит айар киэһэбитигэр иһигитини барыгытын күүтэбит. Саҥа да бырыска. Саҥа да бырыска. Саҥа да бырыска. Максим Кириллович Мусабатынан культура да барыгар. Дьэрем, Ариан. Тан бу Хаха эрин олохтоохторун барыларын бу кэлээри турар республика төрүттэммитэ 101 сылынан бу республиканы төрүттээбит биир учулуубайбыт Максим Кирович Мусап биир дойдулаахтарын Максим ыччаттара түмсүү аатыттан барыгытыгар эҕэрдэлиибин уонна кэнсиэрбитин кэрэҥҥит көрөөрүн диибин. Оннуттан аны күһүн Ил Дархаммыт тула бары мустуоххайын Айсен Сергеевиһи өйүөххэйин диэн ыҥырабын. Сөп. Дьэ, күнү доҕоттор, манан тэтим чааһыгар сэргэ хасити сева түмүктэнэн эрэр, дьоллоох буолун, соргулаах буолун, өрөспүүбүлүкэ күнэ чугаһаата. Дьэ, сааскы күннэринэн итии истиҥ эҕэрдэ.